Nina benhlehlanyo kaNdaba ehlehle futhi ngoBulawayo yayithatha zonke iy'hlangu zombelebele, yayithatha zonke iy'hlangu zodlambedlu. Nina bakaSomnandi kaNdaba wozangangumlomo, umlomo uyangiwa kithi kwaZulu. Nina bakaMdayisabela kweliphesheya, uzalukazi zosala emanxiweni, amaxhegu ayokusala emzileni. Ngiyanibingelela nonke bakwethu, nibingelelwa nguMntungwa. Ngingukholo ngwakwaKhumalo kwiKholo Khumalo TV ku-YouTube. Ngethemba bonke abesilo basaphila. Cha thina eMantungweni sisaphila bakwethu. Nanso-ke inyoni okuthiwa-ke iqola, iqola siyayazi-ke sonke-ke le nyoni-ke idume kakhulu-ke ngokwazi-ke ukuvika, ayishayeki kalula ngesagila noma-ke ngetshe lesihlilingi, ayishayeki kalula, ayibambeki futhi-ke uma-ke icushiwe, ihlakaniphile-ke le nyoni bakwethu, ihlakanipheke kakhulu-ke. Ikhonze-ke ukudla-ke, ukudla-ke osekomile, idla-ke amaqhwagi-ke namadiye-ke nokunye. Iyakwazi-ke futhi-ke ukuyibulalela-ke iy'nyoni, inamandla-ke le nyoni iyalwa, iyalwa, iyalwa ngempela, iyakwazi ukuyibulalela-ke ezinye-ke iy'nyoni-ke ey'ngangayo ey'fana-ke nocilo-ke nezinye-ke, iyakwazi-ke ukuyibulala. Uma-ke siyibulele-ke iye-ke iyichome-ke othini-ke, iyiyeke-ke lapho zezome nina beqhawe noma iyichome-ke eveni Iyeke ke lapho zezome nawo amaqhwagi wachoma khona othini ke iwayeke aze ome ke iwadla ke uma ke sewomile nina beqhawe. Iyakwazi ke futhi nokujaha ke inyoni enkulu engangokhozi uma ngabe iphethe ke okuthile okusanyama iyakwazi ke ukuyijaha ijaha impela ilwe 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 nayo ize ke iyephuce lokho kudla ke suke ke ikuphethe ke leyo nyoni ke enkulu. Uma ke isiyephucile ke iyakuthatha ke lokho kudla iyokuchoma ke othini kuyeke lapho ke kuze kome. Inyoni ke lena ke eyiqola ke elithanda kakhulu ke ukudla ke osekomile bakwethu ke nina beqhawe. Inyoni ekwazi ukuvika ke lena, inyoni futhi ejulile, inyoni futhi ejulile ngoba kuthiwa ke uma ke ingene ke ekhaya ivakashele mhlampe ke ekhaya ifike yahlala ke othangweni ke lekhaya iye yabhekisa-ke isifuba sayo-ke ngasekhaya. Akufuneki-ke ishaywe, akufuneki-ke ixoshwe, kufuneka-ke iyekwe-ke lapho-ke ize-ke ihambe-ke ngokuthanda kwayo nina beqhawe. Kusuke-ke kungaba nini ekhaya basuke bevakashile nina beqhawe, nina bembube. Uma ngabe-ke mhlampe-ke uhamba-ke use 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 usehlathini ke bese ke uyayibona ke le nyoni ke ibhekise ke isifuba sayo ke ngakuwe isifuba sayo ke lesi ke simhlophe kuthiwa ke lokho ke kusuka ke kubika ke inhlanhla kuwe wena osuke ke uyibonile uma ngabe ke ikuflathele yabhekisa ke lo mhlane wayo lona ke omnyama ke ngakuwe yakuflathela ngawo lokho ke kusuke kubika ke into ke engeyinhle. Kanti ke futhi uma ngabe ke ivakashele ekhaya yafika ke lelo khaya yaliflathela ngombala ke omnyama kusuke kuchaza ke ukuthi ke abanini ikhaya basuke bengathokozile ke ngento ke ethile nina beqhawe nina besilo. Inyoni ejulile ke lena, inyoni okufuneka ngabe ke asiyishayi kahle hle asiyihluphi kodwa ke ngenxa yokushoda ke kolwazi okwentula ke ulwazi siyayishaya siyayicupha ke siyenza ke yonke ke leyo nto ke inyoni ke iqola ke lena ke bakwethu inyoni ke encane enesibindi inesibindi ngoba iyakwazi ukuyijaha oklebe laba iyabajaha ibephuce ke lokhu ke abasuke bekuphethe bese ke iyakuthatha ke yokuchoma ke othini ke kuba ke ngokwayo ke Yikudla ke uma sekomile. Yiqola ke leli bakwethu nina bembube ke angibonge kakhulu. Baphile ke abeSilo, baphile ke abakaHlamvana bhula umlilo endulinde ubaswe nguMantshongo abe noQelebana.